Лаҵарамза 29 рзы Аԥсны акоманда афинал мҩаԥысит. Уаҟа аиааира згаз 80-ҩык афиналистцәа ирыман алшара рҵара ацҵаразы. Иахьа Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи афиналистцәеи реиԥылара мҩаԥысуеит. Дара иалацәажәараны иҟоуп Аԥсны асоциалтә-економика аҿиареи егьырҭ ахырхарҭақәеи рыла ирбо амҩақәа. Дара еихшоуп жә-командакны, урҭ зегьы хаҭа-хаҭала иалырхыз атемақәа ирзааҭгылараны иҟоуп. Аԥсны Ахада иааира зегьы азыԥшын, досу рҭыԥқәа аанкылан итәахьан, атәыла ахада идыргалараны иҟаз апроектқәа ирылацәажәон. Иҳәатәуп акомандақәа зегьы шазыҟаҵаз, дара аҵарадырратә центр Сенеж аҿы ироуз рдыррақәа рхы иархәан, апроектқәа аздырхиеит, иагьақәгәыӷуан адгылара аиуп ҳәа. Ҳара ҳгәыԥ аҟны аусура даара аивагылара бзиа ҳарԥшуеит ҳазегьы. Аамҭа иадаҳбало сара ишәасҳәоит, мызки-бжаки абри ҳаҿын, абри атематика иазкны аусура. Мастерская управления Сенеж ҳәа захьӡу аспециалистцәа, аекспертцәа гәык-ԥсыкала авагылара ҳзаадырԥшит ҳазегьы. Еиуеиԥшым аматериалқәа иҳахәаша, инаамҭаз рызегь ҳарҭеит. Убри зегь ааизганы, еизҳәаны иахьа Аԥсны Ахада иаҳҳәоит ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ҳҵарагьы иацаҳҵеит, еиуеиԥшым аматериалқәа ҳдырбеит рызегьы, аекспертцәа, аспикерцәа еиуеиԥшым, аспикерцәа Урыстәылатәи аспециалистцәа ртәы иахьцәажәоз даара ирацәаны аматериалқәа рызегь ҳарҭеит. Ҳхы иаҳархәоит ҳара Ҳаԥсны жәлар рзыҳәан. Аволонтиортә центр Аԥсны аԥҵара ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа уи радыԥхьалара хықәкыс иҟаҵаны ауп аҩбатәи акоманда ари атема зышьҭырхыз. Ҳтәылаҿы аволонтиортә усура иаҭахны иҟоу зҵаароуп, ҳара уи аиҿкааразы иҟаҵатәу аганқәа зегьы ҳарзааҭгылеит, рҳәон Аԥсны акоманда алахәылацәа. Ҳара иалаҳкааит аволонтиортә центр аиҿкаара, убри ахырхарҭа аганахьала аус ҳауеит. Ҳәарада, ари атема даара акрызҵазкуа темоуп, избанзар, иара ахаҭа аволонтиортә центр иаҵанакуеит ахәыҷқәа 14 шықәса инаркны, егьырҭ ақәрақәа зегьы-зегь налаҵаны. Сара хаҭала абыржәы иахьа Ростов-нтәи сааит, уа сара салахәын афестиваль молодежи ҳәа изышьҭаз. Убра ҳара даара инаҿырԥшыгаз избеит Урыстәыла аус шауа аволонтиортә хеилакқәа. Уа даара ирацәоуп, даара амҽхак дууп, хаҭа-хаҭала атема цыԥхьаӡа иҟоуп ауаажәларратә ргәыԥқәа. Ацхыраара, аҳәарак ыҟазар, дара убрахь ацхыраара шыҟарҵо. Ҳаргьы убри атема нышьҭыхны, ҳаԥсадгьыл азыҳәаны, ҳақалақь азыҳәан иацхрааша акы ауаажәлар реизаҳгарц ҳгәы иҭоуп. Сара хаҭала иснаҭеит ирацәаны ауаа, срабадырит, егьырҭ ахеилакқәа снапы ахьалакымыз. Сара еиҳараӡак снапы злакыз арҵара ааӡара акәын. Аха сара ара исынаҭеит алшара абри аконкурс аҿы, егьырҭ ахырхарҭақәа рҿы иаҳа инарҵауланы ауаагьы срабадырит, иара убасгьы командак ҳасабала ҳҽеиҿкааны аус ҳурц. Аԥсны акоманда афиналистцәеи Аԥсны Ахадеи реиԥылара хацыркын дара инарыгӡоз Аԥсны агимн ала. Аицлабра акоманда Аԥсны ҳалахәылацәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҳәеит, угәы иахәаратәы ишыҟоу иахьа ҳҳәынҭқарратә атрибутқәа пату рықәҵаны ҳгимн аҿар иахьынарыгӡаз, уи иунарбо шырацәоу. Сара сзы краҵанакуеит даҽазнык шәԥылара. Аԥсны акоманда ахықәкы акадртә резерв аиҿкаара акәын. Иахьа шәара шәгәаанагара, шәажәалагала сара сзы ихадоуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Ари апроект анагӡаразы Урыстәыла анапхгара иҟарҵаз ацхыраара маҷым, аԥхьаҟагьы адгылара ҟалоит, иҳәеит атәыла ахада Бадра Гәынба. Сегодня для меня очень важное событие — вновь встретиться с командой Абхазии, команда, на которую я ориентируюсь, команда, которая призвана улучшить управленческое решение в нашем государстве. Откровенно скажу, что команда Абхазии, на мой взгляд, это и есть кадровый резерв нашей страны. В этом смысле я особо ценю ваш подход, ваше решение быть сопричастным к тем процессам, которые происходят у нас в стране. И только развивая, поддерживая, поощряя молодых специалистов в разных областях, мы можем создать наиболее благоприятные условия для продвижения молодых управленцев в те или иные государственные органы управления. Хотел бы поблагодарить наших российских коллег, благодаря которым стала возможным реализация программы «Команда Абхазии». Аиԥылараҿы дықәгылеит Урыстәыла алшарақәа ртәыла адиректор хада ихаҭыԥуаҩ Дмитри Гәыжелиа. Ҳара иҳааӡоит аԥхьаҟа инапхгаҩцәахараны иҟоу аҳәынҭқарра иахагылоу ауаа, уи азы ираҳҭо адыррақәа маҷым, дара уи алахәылацәагьы рхы бзиан аарԥшра рылшахьеит, иҳәеит иара. Аԥсны анапхгара ҳара ҳганахьала иаадырԥшыз агәрагаразы ҭабуп ахаҳҳәаауеит ҳәа азгәеиҭеит Гәыжелиа. Вот та образовательная программа, на которой вы все учитесь, это программа, рассчитанная на большое количество модулей, по результатам которых должны появиться настоящие управленцы, которые готовы менять страну к лучшему, могут это делать и, самое главное, хотят это делать в том числе не из-под палки, а вот именно горящими. Поэтому все наши модули, Баду Зурабович, они нацелены вот именно на это, все наши образовательные блоки. В рамках первого модуля, который вот проходила программа, было на самом деле несколько задач. Ну, во-первых, погружение, во-вторых, формирование такой глобальной проблематики, которыми будут работать команды, и в-третьих, это формирование вот тех команд, которые сидят за столами. Мне кажется, я думаю, что коллеги подтвердят, что с командами у нас получилось, потому что они проходили разные истории, и в том числе там верёвочные тренинги, и это всё вместе сплачивает. Анаҩс еихшаз акомандақәа ирыман алшара Аԥсны аԥхьаҟа аҿиаразы иахьа инарҵаулан ахархәара змам ахырхарҭақәа рызааҭгылара, ақыҭанхамҩа, атуризм, ақалақь ргылара, ауааԥсыра рус арманшәалара уҳәа хәҭа-хәҭала ишьҭыхыз атемақәа рацәан. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҳәеит, иахьа араҟа ирыдгалаз апроектқәа адгылара шроуа, иҟоуп хаҭала аицәажәара ахьаҭаху. Аԥсны аԥхьаҟа аҿиаразы иахьа шьаҿа-шьаҿа уи аус ҳазнеироуп, иҳәеит Бадра Гәынба аиԥылараҿы. Афымца нхамҩа азҵаара дазааҭгыло иҳәеит ари ахырхарҭаҿгьы имаҷымкәа ауадаҩрақәа шыҟоу. Вы знаете, что в зимний период, в короткий, так скажем, период в месяц-два, нам в прошлом году пришлось заплатить сотни миллионов средств, из собственных средств за, значит, переток электроэнергии. Даны поручения, чтобы мы в конце года не искали средства, в течение года, уже, я думаю, что с августа месяца мы будем закупать переток в Российской Федерации по определённым тарифам, тарифам выходного дня, ночного дня, когда эти тарифы в два раза практически меньше того, что мы получаем, ну, там, в ноябре, в декабре месяце. Мы занимаемся параллельно установкой прибора учёта, очень важное направление. Мы занимаемся анализом тех мощностей, которые мы могли бы ввести в эксплуатацию. Это в том числе и перепадные ГЭС. Нам нужны дополнительные объёмы собственного производства электроэнергии. Страна не может развиваться без перспективного, устойчивого развития энергосистемы. Аԥсуа культура, ҳбызшәа, ҳҵас, ҳқьабз аԥхьаҟа аҿиаразы иарбан мҩақәоу иазылхтәу атәы иазааҭгылеит акомандақәа руак. Дара иалыркааз ахырхарҭақәа ирылацәажәеит, ирҳәеит, аԥсуара амаҭәар ашколқәа рҿы иалагалазар иахәҭаны шырыԥхьаӡо, ҳатрадициақәа ирҭагӡаны, биԥарала иахьа уажәраанӡа аԥсуара ҳзааргазар, уи иацаҳҵароуп, аԥсуара алацәажәара акәӡам иаҭаху, ԥсыуала ахы мҩаԥгароуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Аԥсуара анаҳҳәо, уи ажәаҿы иаанхаша акәӡам, уи ахымҩаԥгашьоуп. Аԥсуара ианакәзаалакгьы, уи аԥсуа ихымҩаԥгашьа закәан акәын. Аҳәынҭқарра азакәанқәа иахьа урыхәаԥшызар, уи иашьашәалоуп. Иҟалаӡом иахьа азакәан аԥсуара алацәажәара даҽакала ахымҩаԥгара. Ҳшьа, ҳда иалоу акультура, убри ахархәашьа ҳара доусы иаҳԥшаароуп. Абра шәазааҭгыланы иазгәашәҭеит ашколқәа рҿы аԥсуара алагалара азҵаара. Сара исыман аиԥылара, иахьа аҵарадырра аминистрра аиҳаби ҳареи ҳаицәажәон, ас еиԥш иҟоу аурокқәа уажәы иаҳҳәап, актәи акласс аҟынтә инеиуа, убарҭ ирзааҭгыланы, ирзеиҭарҳәо, даҽазныкгьы иархәыцратәы абри ҳзыҟаҵар, иашоуп, ҳаизыцыԥхьаӡоит, уи аганахьала уи аус адаҳулоит. Ҩ-сааҭк иалагӡан ари аиԥылараҿы излацәажәаз маҷым, уи ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада ажәалагала иҟаиҵеит ауаажәларратә еиҿкаара Аԥсны акоманда аԥҵаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.